Нохчийчохь цхьана дас куьг Ӏоьттина хьийзийна воцу, даймахкара дӀаваха дагахь хилла воцу, балха а Ӏоьттина цӀахь Ӏийр ву ша баьхна Ибрагимов Азамат могуш-маьрша Канаде дӀакхаьчна аьлла хаам бина цуьнан доьзалан доттагӀаша. Ши кӀира хьалха Канадера даймахка вахарх Соьлжа-ГӀалахь вайна хилла Ибрагимов Азамат схьакарийра Грозный телеканалан директор, мехкан куьйгалхочун гӀоьнчан Дудаев Ахьмадан белхан чоьнашкахь. Ибрагимов шеца Ӏаш видео яржийра Дудаевс пӀераскан, Маршо радионо и стаг вайна аьлла орца кхайкхийначу шолгӀачу дийнахь. Карладоккху, шен ненаца Канадера кхечира иза Соьлжа-ГӀала. Кху беттан 8-чохь вигира Ӏедалхоша шаьш тӀедиссинчу гергарчу нехан цӀера. Иза вайна лоьхуш хьийзара гергарнаш. Мехкан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан гонийн Инстаграмерчу «Эладита нет» паблико вайна кӀира даьлча гайтира Азамат гӀали юккъехула видео-селфи йоккхуш воьдуш. Оцу видео чохь Европерчу нохчашка Австрехь вехачу шен дега а тӀехь Кадыровн Ӏедална дуьхьал митингаш еш ма лела шаьш дехачохь, бохура цо. Нижегородскан кӀоштарчу яхархочо орца дехна WhatsApp мессенджерехула Нохчийчоьнан куьйгалхочуьнга Кадыров Рамзане Нохчийчуьнца едда шен 20 шо долу йоӀ схьалоцуш гӀо де бохуш. Дахначу кӀирнах Нижегородскерчу Большое Рыбушкино олучу эвлара 20 шо долу Абдулкадирова Камиля тӀепаза яйнера. Ткъа кху деношкахь Инстаграмехь гучуяьллачу цо дӀахьедина, ша маре а яхана, шен цӀийнан деца Нохчийчохь ю, дега-нене кеста хьашотта а йогӀур ю ша аьлла. Камилян да а, нана а доьзалхочун сагатдечу юкъанна Инстаграмехь зорбане догӀу йоӀ Соьлжа-ГӀалин урамашкахь а, марзхошна цхьаьна а доху шен суьрташ. Соьлжа-ГӀаларчу Грозный-Сити хьешан цӀенна European Property Awards цӀе йолу совгӀат дина. 1995-чу шарахь дуьйна юкъадаьккхина, таханлерчу дийнахь Европехь уггар престиже лоруш ду и Европан чу-ара ца баккхалу бахаман совгӀат. Премеш дӀасадоькъуш церемони дӀаяьхьна Лондонехь. Тергоне эцнера гӀишлойн дизайн а, дикалла а, инновацеш а, шатайпалла а. Престижан совгӀат кхачоро бакъо лу цунна Францин Каннехь European Property Awards тӀаьхьо йолчу дуьненан гайтамехь ша-шен презентаци ян. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш кхин берш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь, социал машанашкахь а.